Annou apel li Georges. An realite, i annan 35 an. Selman, ler ou regard li, zanmen ou a dir ki i ankor en zennonm. Son lipye i ranpli avek boubou e i anfle, e sa i afekte lafason ki i marse. Tou son ledan in gate. Son lanmen ek lebra osi ranpli avek boubou ek sikatris. Letan i koze, son lalang i paret lour. Georges ti aret lekol depi laz 14 an. I ti'n fek konmans lekol segonder. Mon deza pe viv dan sa alantour ki toulezour i annan, ou konpran? Lekel ki ti pe pran? Vwazen li menm, zalantour li menm. Mon premye pran, mon ti servi asis li menm. Epi mon fim staff, kot pli tar in vin eroin, epi menm kokain osi mon goute. E ou'n dir mwan ou menm sey crystal meth? Yes, menm mon sey crystal meth. Kote. Me kalite drog pa aret la. Georges i dir ki i annan lezot kalite ki lo marse e ki enn parmi letan i ti pran ki'n bril son lapo pour fer annan sa ta boubou. Ler ou pe gete crystal meth ki konmsi ki le top, konmsi. Akoz, kwa ki fer mon dir akoz i pli bon marse, i fasil pour manmay gannyen. Me selman ou le fer i pa normal. Akoz ler ou gete bann manmay pa, bann dimoun ki pe servi, pa dormi, premyerman. Zot lager, e zot konmsi zot paranol. Laplipar ditan ler ou gete ou war dimoun paranol la, se li menm li. Se sa ki arive ki dimoun ti pe servi li plis. E tou pli ale, plis dimoun i servi, akoz i pli bon marse. Dapre Georges, i annan parmi zot ki bezwen fer de kalite depans. Depans pour satisfer zot lanvi eroin ki la depi avan, epi depans pour ganny sa nouvo drog ki aprezan zot osi depandan lo la. Crystal meth, oubyen kristal, parey zot apel li, ki son lefe pa parey. Premyerman, ou krwar ou pa la, ou lespri pa la, i fer ou pa dormi, i fer ou tou konmsi tou keksoz i drol pour ou. En dimoun i kapab koz ek ou oubyen ou kapab zoure akoz sa paranol ki ou paranol. I annan son letan pour li sorti dan ou lekor li. Ler ou pe, pour li sorti dan ou lekor, ou pe ganny sa difikilte, prezan i demann ou servi li ankor. I annan letan ki en semenn, konmsi mon lo, ou a krwar ou pe pran tou keksoz konmsi easy, dan en sans, kot ou kapab pas dan bann difikilte, de ou pe al laboutik, ou pe bliye, ou pe rode. Ler dimoun pase, ou get ou la. So, se sa menm parey bann dimoun pe dir ou lo semen koumsa i annan zonbi, bann keksoz koumsa. Akoz mwan mon konnen, ou konpran. Konmsi mon pa war li i en bon keksoz, se akoz sou dernyerman ti annan bann kalite drog ki annan. I bril ou. Ti annan enn zot apel li feray, eroin. Pi la li menm, ladan kanmenm ou pa bezwen met sa crystal meth, ou a krwar i annan. Sa feray, ki mannyer i ete li? Feray, ler ou get li, parey en chewing gum li. Ou pik li, ou shot li. Sanmenm sa ki'n bril ou lekor, ki... Ya, wi. Sanmenm sa ki'n bril mon lekor. Ki mannyer i bril ou lekor? Konmsi de kou ou'n fini pik sa, nek ou lekor i konmans annan sa bann... Non, ler ou pe servi li, ou santi i brile. Zis apre ou war i bann mark boubou. I vin, parfwa i vin bann gro boubou, en pe byen gro osi. E ou santi kot i afekte ou lavenn. Akoz parfwa ou ganny en ta difikilte pour pike, pour servi sa drog akoz sa kalite drog. Akoz li menm li a kristal. Georges in deza seye pour li arete. In deza al kot Divizyon pour Prevansyon kont Labi Sibstans, Tretman ek Reabilitasyon pour sa progranm ki ofer pour dimoun ki abiz drog. Me i dir ki alafen dizour, i bezwen retourn dan son landrwa reste kot drog pe sirkile partou. E alors, tantasyon i for. Zot progranm ti ed mwan osi. Byen, be selman apre mon tonbe konmsi mon konnen se akoz alantour ki mon viv ladan toulezour. I annan mon prezan mon pe krwar fodre mon dan sa bann lefe sibstans ki mon oke konmsi. I ti deza fer letan dan prizon pour vol. Me menm laba, apre en serten letan, i ti rekomans ankor. Letan i ti fek antre dan prizon, i pa ti konnen sa ki pe pase. Me apre ki ti'n abitye dan lavi prizon, Georges ti vwar li fasil pour li ganny son drog. Sa letan ki mon ti dan prizon, i ti al atrenn. Konmsi ti annan. Kanmenm ou pa anvi servi, ou ganny ofer. E kot ou ganny larzan pour peye? Non, ler parey ler mon ti dan prizon, mon pa ti aste, mon ti fer bann keksoz, mon ti donn bann led, mon ti ganny an retour. Ki kalite led? Mon fer bann keksoz pour bann inmit konmsi. Tel ki? Lave, al lave, fer bann pti louvraz pour zot netwaye zot kaso, balye. Ba si ti i ariv ler, ou konnen bann dimoun, bann bos ki annan, zot pa le fer nanryen, zot kontan nennenn. Georges ti sorti dan prizon apre ki ti'n fer 6 an laba. I ti kontinyen pran drog. I dir ki an prensip i kapab plante. I ti travay letan i ti annan lafors, me apre serten letan i ti vwar li pe mandyan. Parfwa i kapab ganny larzan avek dimoun letan i mandyan, me laplipar ditan bann dimoun i dir avek li al travay. I travay akoz bann lefe ki sa drog li menm i fer, i mete, i fer mon gannyen. Selman mwan, mon travay, mon fer bann zournen. Pour le moman, parfwa, ler mon santi mwan mon kapab. Ler ou leve bomaten, ou konnen, i osi pa demann ou fer nanryen. I demann ou zis sa drog menm. Crystal meth, oubyen crystal methamphetamine, pour donn li son non konplet, i en drog ki for e adiktiv, ki afekte servo ek sistenm nerv sa dimoun ki pe servi. Letan ou regarde, i parey bann bout vit ki klate e ki annan en ten ble ek blan. Dimoun ki servi kristal, i swa anvale, santi oubyen enzekte dan zot lavenn. Zot ogmant ou tansyon, ou blood pressure i ogmante, lavites ki leker i bate i ogmante. I frenm bann pti blood vessel, bann pti blood vessel, par egzanp, dan lanmwel, kot leker, kot ronyon, ki kapab fer sa dimoun ganny latak laservel, paralize, ganny latak leker, ganny problenm ronyon pli tar. Sa i son konplikasyon medikal, me lo en nivo sikolozik, sa bann sibstans, espesyalman si sa dimoun in servi en kantite alafwa, e si in servi pour en kantite letan, i kapab devlop bann problenm sikyatrik. Prezan, koz ou konmans tann lavwa, konmans war keksoz ki pa la, konmans santi keksoz ki marse lo zot ki annefe pa egziste. Nou apel sa bann hallucination. I annan ki konmans krwar keksoz ki pa reel. Letan zot met dan zot lespri pour dir, par egzanp, tel dimoun i annan en problenm ek li, tel dimoun i anvi atak li, tel dimoun pe koz ek li, sa nou apel sa bann paranoid delusions. So, bann stimilan, tel konman kokain e kristal, zot port sa danze pour sa dimoun devlop sa bann konplikasyon sikyatrik. Crystal meth i ganny konsidere konman en stimilan. I donn sa fo lenpresyon ki tou keksoz i byen. Sa dimoun ki servi li, i santi li alert e ranpli avek lenerzi, menm si i annan lefe negativ lo son lekor. Bann stimilan, i napa latizann ranplasman li. eroin, opioid, nou kapab donn zot methadone, nou kapab donn zot buprenorphine, i tenir zot bann receptors, zot reste stab. Napa keksoz koumsa pour bann stimulan. Alor, bezwen detox, aret servi. Pa zis en kestyon detox, akoz si nou detox, apre nou rekonmans servi, problenm i reste lanmenm. Bezwen detox, swiv zot bann sesyon terapi e pa retourn ankor ladan. Koumsa zot lanmwel a ganny en sans pour recover. Sa batiman isi Anse Norde i landrwa kot bann dimoun ki anvi sorti dan ladiksyon i ganny tretman pour ed zot. I enn parmi bann landrwa ki tonm anba Divizyon pour Prevansyon kont Labi Sibstans, Tretman ek Reabilitasyon. Landrwa kot zot ganny tretman medikal, kot pasyan i kapab vwar dokter, i baze Larivyer Anglez. Tretman isi i fer trwa fwa par semenn pandan lazournen. Bann pasyan i osi ganny goute ek dezennen. Bann pasyan ki akse isi kot lopital lizour, i form parti zot tretman. Wi, i annan sa konponan medikal, me i osi annan sa konponan psikososyal ki nou ankouraz zot tou pour zot akse. Ou konpran mwan? Akoz wi, nou donn methadone, wi, nou donn lezot tretman medikal, me selman i enportan pour nou adres sa bout psikososyal osi, si i annan keksoz ki pe fatig zot, ki pe anpes zot avanse dan zot tretman, so nou adres sa bout la. Parti zot terapi la, zot pe travay lo proze. Tou le lannen, nou fer legzibisyon ki nou travay lo la, nou egzibite letan ariv Novanm. E pour sa lannen, zot tenm ki nou'n swazir, se dibwa drive. Sa i sa ki nou apel bann dibwa drive, ki'n drive dan lanmer e ki nou ranmase lo lans. Se bann pasyan zot menm ki pe deside ki lobze zot pou fer avek sa dibwa, e sa pou al dan en legzibisyon pli tar. Letan vin fer sa bann terapi isi la, i tir zot lespri en pe dan sa bann problenm ki zot ladan, petet zot annan kek difikilte avek zot tretman, zot petet bann dan lasosyete osi, letan zot laba, zot ganny tantasyon, i tir zot en pti pe kot tantasyon. So zot vin isi, zot fer zot keksoz, zot fer zot terapi, apre zot al dan lakour aswar. Adiksyon i en keksoz ki en pe konplike. I pa en dimoun ozordi i leve, i deside i pou arete e toudswit i swiv tou keksoz 100%. I annan bann kliyan ki'n ariv sa staz dan zot recovery ki zot in pare pour zot konmans swiv bann sesyon isi. Alor la ou war sa devouman, ou war zot vin tou zot bann sesyon. I annan menm si zot in fini zot 20 sesyon, zot pa anvi arete, zot reste la menm. Me i annan ki ankor pe progrese, zot pa ankor ariv a sa pwen. I annan osi diferan fasilite ki met a dispozisyon sa bann pasyan. Isi en gym kot zot kapab aprann koman pour defoule akote en lasal kour. Marna ki'n devoue son lavi pour ed dimoun sorti dan depandans lo drog, sa ki nou apel ladiksyon, i ed zot avek bann sesyon lanmizik. I annan son lide lo kwa ki parfwa pous en dimoun ver ladiksyon. I annan ki annan en ta social problem, problenm sosyal kot lakour, maryaz in kase, ganny arete dan travay, frekantasyon, lenfliyans. Apre i annan petet ki ti pe anvi en keksoz, prezan li in war sa semen pour konmans, parey nou dir, pour al vann drog, e end up li menm li pa zis vann, kot in tonm ladan, i pe fimen. Konmsi i annan en ta sitiasyon ki parfwa zot rakont ou i efreyan, i fer lapenn, me selman zot in fini tonm dan sibstans. In al prizon, war li in fer fas avek prizon, i pe struggle pour sorti. Akoz i en batay sa pour zot. I pa en keksoz ozordi pour ozordi. Parey letan nou pa pe travay dan sa landrwa, nou pa pe konnen mannyer bann keksoz i marse. Apre ki zot in vin dan sant la, se la ki zot fer zot bann refleksyon. La ki zot realize ki manman pe soufer, manman i bezwen pey zot det, manman i bezwen mars ek lafreyer, kot lakour zot pa santi zot safe. Be la menm la kot i annan bann ki annan madanm, divors i vini, kitans i vini. Zot menm zot, zot war bann keksoz i annan lenpak lo zot, me selman parey zot dir, miss, i pa fasil pour nou sorti dan sa drog. Me zot bezwen struggle, zot bezwen annan en ta determinasyon. Marna i annan 13 an leksperyans travay avek dimoun ki pe fer fas avek ladiksyon. Tou sa bann lannen, in enkli moman sagren, osi moman lazwa. Mwan, mon toultan la pour mon siport zot, akoz mwan, ler mon vin la, i kenbe mwan, pour mon kapab war demen, akoz I'm so happy. Parfwa i annan kliyan, en bann lannen ki'n vin la. Ler mwan petet mon al en pti landrwa, mon tann, "Miss, bonswar." Mon dir, "Lekel?" "Ou rapel mwan, mon ti vin dan Sant Mont Royal." Be sa pour mwan i en laglwar. Akoz at least i annan enn ki mon war in rekapab ek son fanmir, ek son zanmi, i dan lasosyete, pe marse, gentleman, ouswa en fiy byen sanze, byen prop, e i retourn dan son lanplwa. Sant, nou zet dan bin. En laklas lo maladi ki transmet atraver kontak seksyel. Nou zwenn sa ki nou apel Janine, ki an nwar, e Grace, li osi pa son vre non, dan zip ble, pe swiv sa kour. Janine i ankor lo metadonn, kanta Grace, li in fini son tretman. I vin kot sant pour donn sipor lezot ki ankor pe fer sa semen pour sorti dan depandans lo drog, sa ki nou osi apel ladiksyon. Grace i dir ki son partner ti lo eroin letan zot ti zwenn. Pa ti pran Grace lontan pour li osi konmans swiv menm semen. I pa ti tarde pour li viv pour sa drog. Ou en lesklav akoz ou bezwen li. Ou leve, ou bezwen li. Konman ou sorti, sorti dan ou disan, ou bezwen li. Ou bezwen li apremidi, ou bezwen li aswar. Ou bezwen lesklav, ou bezwen rod li. E i fer ou fer keksoz ki ou pa anvi fer. I fer ou perdi ou dinyite. I fer ou fail ou lavi. I fer ou fail. Mon'n bezwen vann li pour kapab annan li toulezour dan mon posesyon. E ou bann zanfan sa letan? Ou toultan ou pe get ou bokou plis akoz ou fason panse i pa normal letan ou lo la. Ou war tou keksoz i oke, ou war ou dan en lot monn konmsi. Ou fason panse i en lot, ou fason gete i en lot, ou fason pran keksoz i en lot. Ou war ou happy, me selman ou bezwen lesklav li. Akoz i annan son letan ki reste dan ou lekor, e letan ou war li pe sorti, ou pou bezwen remet li. En demonstrasyon par Janine lo fason pour servi kapot. Janine i ankor lo metadonn, me i krwar tre byento i pou kapab arete akoz son doz metadonn pe diminyen zour an zour. I ti konmans lo drog letan i ti ankor pe lekol. En group zot kot lekol ti anvi esey en pti doz kanabis letan vakans ti pe vini. Larzan ki zot paran ti donn zot pour al lekol avek ti ganny servi pour aste sa kanabis. Be ozordi nou ganny vakans, nou bwar en pti bwa, nou ti fim en pti stuff, konmsi met en pti lefe, actually. Prezan la, letan nou al rod keksoz, be la i pa ti stuff osi, zot ti pe met eroin ladan. Ou konpran? Prezan la, toulezour mon war kwa, prezan toulezour mon vin mon rode, be mon atann, i demann mwan, i demann mwan, i demann mwan. Be en zour mon ale, mon gete konmsi, like, mon debout dan kwen, mon gete la, mon war garson pe met sa eroin dan sa biye la ki mon pa konnen, be a bann ler in fini, in fini tar pour mwan. Mon'n fini konmans adik avek. Janine ti bezwen aret lekol pour en serten letan pour li al okip en manm fanmir ki ti malad. Apre sa, i ti deside pour li aret lekol a laz 14 an. Eroin ti'n fini pran kontrol son lavi. Sa lavi lo eroin, prezan, ki mannyer ou ti viv li? I ti vreman difisil akoz mon paran osi ladan. Mon manman, mon papa, mon ser, mon frer, tousala i ladan. In vin en lavi vreman difisil pour mwan akoz, like, nou letan kot nou dormi, konmsi, like, nou napa nanryen pour manze, konpran, konmsi, like, i ti vreman tough pour mwan. Ziska konmela osi ankor. Even though mon'n arete la, selman, letan ou gete, konmsi mon mank en ta dan mon lavi. Janine pa koz bokou lo kwa ki i ti fer pour li ganny sa drog ki pe ravaz li ek son fanmir. Parey Georges, ki nou'n zwenn oparavan, i pe reste dan en lanvironnman kot prezans e tantasyon i toultan la. Dan tou son delirium drog, en zour i ti mazin lo fason ki pe anmenn son lavi. A laz 17 an, Janine ti menm vin en prostitye. En zour, i ti deside pour li al lo progranm metadonn. Bezwen pour ou ganny sa drog, ou bezwen fer en ta keksoz. Ou annan vole. Prostitisyon. Wi, prostitisyon, ou annan vole, en ta keksoz. Tret dimoun, napa kwa ou pa fer pour ou ganny sa drog. Be mwan, mon fini fatige. Konpran? Prezan mon vin kot metadonn, mon koze. Grace osi ti vwar li dan en fernwar. I ti seye pour arete plizyer fwa. Me i dir ki i ti telman kontan son partner, osi en konsomater drog, ki i ti kontinyen reste avek li. I ti fer plizyer keksoz ilegal, menm vann drog, pour li kapab ganny son doz. Plizyer fwa i ti anvi arete, me i pa ti kapab. En zour, Grace ti pran en desizyon ki ti sanz son lavi. Nou ti separe after 17 years, nou ti separe. Nou ti separe, mon ti kit li. Nou ti napa okenn problenm, nou ti napa okenn rezon apard sa rezon pour mon kit li. Akoz mon ti anvi sorti, mon ti anvi bouze. Vedir ou ti met lanmour akote? Mon ti bezwen fer li. Mon ti bezwen fer li pour mon lekor, pour mon zanfan. Letan ou'n pran sa desizyon, ki ou ti fer? Mon ti vin kot APDAR, mon'n konmans pran mon latizann, mon'n lo swivi, mon'n pran latizann pour en pe letan, apre mon'n konmans desann, akoz by the time ki mon ti pe pran latizann, mon pa ti pe servi. Apre ki'n swiv tou bann staz dan progranm tretman ek reabilitasyon, tel ki methadone ek bann sesyon terapi isi Anse Norde, Grace i annan konfyans ki i pa pou tonm dan sa latrap drog ankor. Me i dir ki menm si i nepli pran drog, lasosyete i get li avek en serten regar. Me at the end, letan ou war ou'n fini sorti lo sa progranm, ou retourn dan lasosyete pour sey catch up, i pa pe fer, i annan bann laliny ki pa egziste. Ou napa kontinyasyon. Ou konpran? Sa ki ganny viktimize, sa ki ou ganny gete en fason, konmsi i mank sa, i mank sa. Akoz letan ou gete la, APDAR i the main, ok? Tou i konmans par zot, e ler ou kit zot la, napa sa laliny ankor ki ou kapab kontinyen. Lasosyete i zize. Lasosyete i zize, ou blank. And be selman, ou keep trying, ou keep trying, konnen, ou met ou lapriyer pli for, ou pa give up. Ozordi Grace pe travay, menm si i ankor vin kot sant. I annan en partner ki travay e ki pa lo drog. Janine osi i krwar ki letan i fini avek son doz methadone, i pa pou retourn ankor dan drog. Pour mon laz ki mon annan, tro bokou soufrans mon'n pas ladan. Ou konpran? Prezan la, mon pa krwar mon pou konmsi tourn ankor ladan. I en parkour ki'n vin, ki'n anmenn bokou. Ou konnen, i fer mal. Kan ou pou eksplik en dimoun ki pa'n zanmen fim eroin, i pa pou krwar. Akoz i pa fasil. I pa fasil, i pa fasil. Pour fim li, i pa fasil, pour aret li, i pa fasil. Me selman napa nanryen ki enposib. HPV, sa human papilloma virus. Me tou i la a zot dispozisyon kot Divizyon pour Prevansyon Labi Sibstans, Tretman ek Reabilitasyon pour ed zot reste lo sa desizyon ki zot pran. Janine pe travay lo son adiksyon e i ganny sipor avek Grace ek lezot dimoun kot sa lenstitisyon. Letan zot pe vin day hospital, zot kontinyen war zot dokter, zot kontinyen war zot counselor. Alors, laplipar zot kontinyen ziska finisyon, me i annan definitivman, si zot relapse, zot retourn dan lalkol, ouswa zot retourn dan sibstans, ou aret war zot pour en peryod letan. Me sa ki nou war, se ki letan zot lespri i mazinen pour dir, sa semen ki la pa bon, zot retournen, zot demande pour rekonmans zot sesyon. Nou aprezan kot klinik Larivyer Anglez. Isi, apard tretman medikal, i annan osi preparasyon pour al donn methadone. En konponan enportan ki pou anpes bann maladi ki transmet atraver servi sereng sal. Sa i progranm lesanz sereng, ou donn en sereng sal ki ou'n servi e an retour ou ganny en sereng nef. Isi en group travayer pe met pare pour al donn sereng avek bann ki pike. Zot al dan bann landrwa kot zot konnen i annan konsantrasyon dimoun ki servi drog dir. Bann droger i ganny en sereng pour sak zour. Nou bezwen swazir en landrwa kot napa housing estate, akoz nou pa kapab al disturb bann dimoun. Prezan nou rod en landrwa ki en pe sifizan, sirtou en ghetto. En pe pli meyer pour kapab donn sereng. Nou ti swiv en lesanz sereng kot sa sant Larivyer Anglez. Sa i fer tou le semenn dan en bis pa lwen avek sant. Bann kliyan i kont sereng ki zot pe rann, an retour zot ganny menm kantite sereng prop. Enn de bann dimoun ki la i pare pour koz avek nou lo zot parkour dan liniver drog. Apepre 10 an par la. Eski ou annan lide konmsi bouze, tir sereng, al lo methadone oubyen keksoz koumsa? Well, wi, mon anvi aret li net konpletman. E selman metadonn, mon pa tro, fransman dir ou, mon pa anvi servi metadonn. Si ti annan en lot alternativ dan plas metadonn, ti ava pli meyer. Akoz mwan, mon tro bokou letan lo metadonn. E mon gete zis en ranplasman pour drog. Letan ou fini servi, ki ou fer avek ou sereng ziska ler ou retournen? Annan de ler, parey ler mon fini servi, mon bezwen aste dan mon pos lot, akoz dan landrwa i vann 25 roupi, mon bezwen aste nouvo. Ziska ler ganny sans mon vin sanz ankor. Par ler, i annan ki pa retourn avek sa kantite sereng ki zot ti gannyen oparavan. Tou sa bann lensidan e problenm ki sa bann travayer sant i fer fas avek. I annan anviron 20 an depi ki Josiane, pa son vre non, pe servi drog. Mon servi eroin, dernyen kou mon'n mont lo kokain. Josiane i annan problenm lasante. Son lipye i anfle, me kanmenm sa, i pa ankor kapab sorti dan sa sitiasyon depandans lo drog ki pe sanz son lavi. Sa progranm i bon, i enportan, i ed nou en kantite, nou konbat kont en ta maladi, nou kapab sanz nou sereng ki nou pa donn spread maladi. Bann ners i la pour nou, i ed nou bokou. Eski ou le reste toukour lo la, oubyen ou annan lentansyon enn ler petet? Lentansyon arete akoz laz pe monte, be selman kekfwa lezot manrmay, lavi i kontinyen, lezot manrmay pa vini, kel moman sorti, lot a vini. Nou vwar ou annan problenm lipye. Krwar mon overdose. Mon per, selman kwa fer, mon adik, mon pa kapab arete deswit. Mon servi metadonn, i ed mwan en pti gin. Selman mon annan lespwar arete en zour. Sa pasyan pe argimant avek sa ki pe donn sereng, akoz i pa'n vin avek sa kantite sereng ki fodre. Anifa, en travayer kot sa sant ki ede dan lesanz sereng, i konn byen bann rezon ki sa bann dimoun i donnen pour akoz zot pa retourn avek tou sereng ki zot ti gannyen e ki zot in servi. Parey zot dir ou gard in pran zot sereng, zot napa. Pour sa ki deside sorti lo eroin, zot kapab swiv en progranm metadonn si zot anvi. Metadonn i en prodwi ki kapab servi pour redwir douler ki sever. I en kemikal ki fonksyonn parey eroin e i kapab ranplas eroin, me son diferans se ki li ou kapab koup lakantite ki ou pran pli ale. Sa tretman pe servi pour anviron 75 an pour tret sa ki depann lo eroin. En dimoun i pran en doz toulezour, normalman dan laform en likid ki i bwar. I kapab satisfer sa lanvi eroin ki en droger i annan. Senpleman, son lekor i demann li sa sibstans e i manifeste dan serten fason. Par egzanp, sa bayman, laser poul, transpire, larm koule, anrimen, i annan ki zot ganny vomisman, i annan ki ganny relasman, lekor fer mal, tousala senpleman akoz sa eroin, son fonksyon anefe, i touy douler. I en painkiller. E i travay lo bann landrwa dan lekor ki kontrol sa bann keksoz. Alor, ler napa eroin, zot devlop sa withdrawal syndrome. Be metadonn, i osi tou i en opioid. Selman sa enn ki la, i en opioid, nou kapab dir ki in ganny fer dan laboratwar, e i vin konman en latizann ki i kouver sa landrwa kot sa eroin ti travay, koumsa sa bann sentonm pa vini. Georges i konnen ki drog pe detri son lekor. Bann siny i la pour war. Menm si son boubou parfwa i demann en swen kot en klinik, Georges pa ale. Son lespri pe fokaliz zis lo sa doz eroin ki i bezwen gannyen pour en lazournen. Mon ti a kontan aret net, arete, sa servi net, konmsi pour viv mon lavi parey en dimoun normal, konmsi. Akoz pour kantite letan ki mon servi. I annan plis ki 20 an, Georges pe servi drog, sirtou eroin. Lanvi pour arete i la, me sa lanvi drog i pli for. En garson byen zenn ti deside en zour pour servi en sibstans konman en lamizman, san konnen kote sa pou anmenn li. Toulezour, konmsi ler parey ler mon santi mwan mon bezwen sa sibstans, mon pe ganny difikilte pour mon servi. Mon per parfwa, mon dir, mon ganny kekfwa mon mor akoz bann douler ki mon gannyen. E ler mon per pour al kot dokter, e ler mon napa swa, mon ale akoz mon lasante. Mon anvi viv byen parey en dimoun byen. Mon try, mon forse, selman mon pa make it. Parfwa mon pa ale menm en semenn pour mon al panse. Konmsi, akoz mon le sibstans, menm avan mon al lopital. Me selman once ki mon ganny sans mon ale. Mon al panse, e tou de mon latizann mon servi. Ou'n deza admit lopital? Mon deza admit akoz servi sirenz, kot mon ti pe pike ti gonfle, ti vin en gro boul. Mon ti santi mon ti ava pa lopital. Akoz mon pa ti bezwen fer okenn surgery, selman i ti fer mal e... Sa landrwa ti anba ou likou? Ti anba mon likou. Apre sa lensidan kot Georges ti mal servi lavenn anba son likou pour enzekte eroin e lavenn ti gonfle, aprezan se son pti frer ki ed li letan i ariv ler pour pike. An gro, son pti frer ki pik li. Sa menm sa problenm ki annan prezan ankor. I annan, i ariv diferan keksoz. I annan dimoun ki pa kapab fer sa zot menm, bezwen pey en dimoun. Parfwa kot i ariv en bann meli-melo, menm ler kot lasante i ganny afekte, akoz parfwa i annan bann dimoun ki fer bann trik, wi. Sesel i annan en popilasyon anviron 120 000 dimoun. 10% ladan, savedir enn dan sak 10 dimoun dan pei, i servi drog eroin. Avek en tel poursantaz, nou klase premye dan lemonn an sa ki konsern litilizasyon eroin. Dapre Levek Katolik Alain Harel, i annan en lapel pour ganny en solisyon pour sa lepidemi ki pe ronz lapopilasyon, sirtou parmi bann zenn. République des Seychelles poussent des cris, des cris de douleur, de souffrance, lorsque les membres de leur famille, leurs voisins, vivent dans l'esclavage des addictions, de la drogue et de l'alcool. C'est un cri que nous entendons. Ce cri entendu, je l'ai partagé au nonce, Monseigneur Grisard, à sa première visite, alors qu'il venait présenter ses lettres de créance à Monsieur le Président. Monsenyer Harel, kot louvertir en sant reabilitasyon pour bann garson ou zonm ki aret pran drog ou lalkol e ki lo semen reabilitasyon. Sa sant i en kolaborasyon ant Legliz Katolik e lezot partner ki enkli gouvernman. Depi ki mon'n arive, e mon'n tre touse par sa lanpler kanmenm, en, nou annan bann sif kanmenm ki dir ki i annan bokou de nou bann zenn, bann zonm, e si bann madanm osi, ki afekte par sa bann adiksyon. E en zour, mon ti pe partaz sela avek le nonce apostolique. E la, Monseigneur Thomas finn dir mwan ki li konn o Brezil en fondasyon ki apel Farm of Hope, la Ferme de l'Espoir, ki spesyalize dedan. E zot, si nou fer zot lademann, zot pou kapab vin enplante isi. E se konmsela ki le proze finn zerme. Monsenyer ti form en lekip pour travay lo sa lide e devlop sa la Ferme de l'Espoir, Fazenda da Esperança, isi. Ti osi annan reprezantan sa laferm ki ti sorti Brezil e Mozanbik, ki isi depi lannen pase pour travay lo sa proze. And how through this project we hope our young people will be able to move away from a life of addiction into a normal life, what we call normal life, and hopefully they will be shining examples for others to rid themselves of addiction. Enn bann partner pour sa proze La Ferme Lespwar i Minister Lanplwa, ki annan en rol enportan pour zwe letan ki bann rezidan sa laferm i termin son letan laba. La Ferme de l'Espoir, the name itself conjures up a wave of positive expectation and anticipation, a place to nurture hope. Addiction, as we know, is a chronic disease of the brain, and as such, it is often difficult to overcome. But overseeing it or overcoming it is not impossible. Answit, ti tour Nonce Apostolik, reprezantan Lepap pour bann zil Losean Endyen, pour beni sa landrwa. We ask you to bless those who will enter this house in order to change their lives. Comme le mot dit même, non, Farm of Hope ou Ferme de l'espoir, c'est la réhabilitation se fait à travers le travail. Entre autres, hein, il n'y a pas que ça, hein, et invit nou bann frer ki'n tonm dan ladiksion à resocialiser, d'abord à désintoxiquer d'abord, à resocialiser, à redécouvrir le goût de travail. Donk, nou ti bezwen trouv en lye. E le lye presedan La Misère ki bann relizyez ti met a nou dispozisyon ti tre bon, me pour le projet ti en pe pe pour lespas ki nou ti bezwen. E donk, le dyosez ki ganny en teren ki pre de Waterfall, en zoli teren, e le dyosez finn met se teren a la dispozisyon de la Ferme de l'espoir. Sa batiman i annan en anler ek anba. Nou pe servi zimaz louvertir akoz nou pa'n ganny permisyon pour filmen sa landrwa. Bann ladministrater i anvi ki sa sant i reste an deor regar medya pour le moman. Sa laferm i kapab pran anviron 20 garson oubyen zonm. Pour le moman, pou napa madanm ou fiy. Premye 3 mwan, napa kontak avek personn, ni fanmir, etsetera, pour zot kapab vreman byen entegre zot, konmans konpran sa lavi laba. E sa lavi laba ki mon pe dir, i pa, bann ki pe vin laba in fini sorti lo drog. Menm metadonn zot in fini sorti. Prezan, sa progranm i pou ed zot pour zot kapab tenir sa recovery. Parey nou konnen, i annan plen, i sorti, apre, parey nou tou nou dir, nek apre i reantre ankor. So, pour sa en an la, pe donn zot sa lespas, sa lanvironnman, pour zot kapab tenir en leta, parey nou dir sobriety, konmsi ki zot pa pou bezwen okenn sa bann sibstans. Monsenyer Harel i dir ki zot in osi ganny led avek plizyer group prive. Apard sa, bann animater etranze in vin isi lo zot prop fre. Zot osi viv en lavi byen senp. Très sobrement, pa mizer, zot manze, me très sobrement, e zot konsakre, se bann laik, sof le pret, bien sir, e zot konsakre en letan zot lavi pour ed zot frer an imanite à se libérer de l'esclavage de la drogue et de l'alcool. Fodre zot ki volonterman dakor pour vini dan sa progranm. Pa ni paran ki pou anvoy zot, ni whatever, zot ki bezwen ekri en let pour dir zot le zwenn sa progranm. E ler zot dir ekri sa let, zot konnen egzakteman ki bann regilasyon, ki rules, ki isi, ki laba, e zot dakor. Akoz ou bezwen annan zot pour dakor. E prezan, sa i vedir, ler nou ariv laba, napa sove, napa isi, napa laba, akoz ou'n dakor pour vini. Si i annan, apre en letan, i deside, non, non, sa pa pour li, i le sorti, ou free pour ale osi. OK? Se ou free pour ale, si apre i annan, i le retournen, i pou donn ou 3 mwan avan ler ou retournen. Nou pou demann en kontribisyon bann fanmir, me personn, en personn pa pou kapab dir, mon pa pou vini parski mon pa kapab aport en kontribisyon. Me plis ke sela, se ke pour le premye tan, bien sir, ki nou pou bezwen ed la Ferme de l'espoir. Me dans le contrat, il est écrit, apre en an, ou maximum 2 an, la Ferme de l'espoir bezwen repoz lo son prop lekor. Se atraver zot travay. Dizon bann animater ki la. Deza, zot in konmans plante. Sulfikar Hussein, i en Mozanbiken, i enn parmi sa kat animater. I ti ariv isi lafen 2024. I koz Portige, me in ganny sans pour li aprann Kreol ek Angle. Hussein, ki avoka par profesyon, i konn byen leksperyans drog. Because nothing made sense to me anymore. I was used cocaine for 6 years, and I decide myself, because I lose good things in my life. I was married, and I was almost, my family was, I was lost, how can I say, I was not stay with my family anymore, and I decided to stop and look for another type of living. So I decided to come to the farm and start my process. But it's not easy for all of us. It's decision. I think every day you need to make this choice to be clean, to be good, to help people, to be a new man. It's a choice every day we need to make. I worked 15 years at logistic. I was married. I had my house. But after this, I decided to put on side everything and donate my life for God, for Farm of Hope, not, but to help people. Hussein i dir ki Mozanbik i annan senk Laferm de Lespwar, trwa pour bann zonm ek de pour bann fanm. Hussein i koz lo sa desizyon ki en dimoun i pran letan i aret pran drog. To come to the Farm of Hope, you need to make a decision. Not just, I want to stop drugs. No, it's more than this, more than stop drugs. It's about a way of life. Yes, yes. It's about to discover the new way of life, because it's possible to live without drugs. It's possible, but you need to make decision and choice every day. In annan plizyer lese oparavan par Legliz Katolik pour ed bann adik sorti dan sa lanfer drog. Parey Monsenyer in fer resorti, in annan Sant Larozyer, enn Lamizer, e la, Laferm de Lespwar. I dir ki lespwar i touzour la, ki sa ki deside arete a kapab arive fer li. Mais c'est de redonner le goût du travail, redonner ce goût de se réinsérer dans la société. Et puis, après un an ki zot pou viv la, pou ganny lot etap apre, konm kan en dimoun pe naz dan en lapisin, se en zafer, me kan real dan gran delo, en lot zafer sa. Alor, koman osi pou ganny en akonpannyman pour kan zot pou kit Laferm de Lespwar, en akonpannyman konsernan bann ki ti ganny, ki'n reabilite, me osi lanvironnman. Sant dakey de Larozyer ki obor rezidans bann pret katolik Domous, i en landrwa kot bann ki lo drog i vin pour ganny konsey ek gidans. Pour Laferm de Lespwar, i annan tou en lekip ki pou ed zot letan zot termin sa en an. Piske ler zot fini zot en an, pa kapab zis larg zot ankor. E nou pa pe anmenn zot dan lanmen anler, me selman nou pou bezwen, nou fer sir, avan zot sorti laba, nou diskit, already nou pe diskit avek Minister Lanplwa, Minister Sosyal, Minister Lafanmir, Minister, pour regarde ki mannyer nou pou kapab, nou tou, met zepol ansanm pour donn zot, parey mon dir, kontinyen donn zot en sipor ler zot sorti. Zot fanmir osi, nou pou travay, CARH pou travay avek fanmir, akoz i annan de ler, parey nou dir, nou pran, nou tande entel in ale, in al Sid Afrik, ler i tournen, en pti moman i retourn ankor. Me i retourn dan menm lanvironnman. Bella osi form parti sa lekip ki pe travay avek sa proze Laferm de Lespwar. Bella i volonter kot sant dakey Larozyer. I vwar bokou bann paran ki vin la avek zot zanfan ki pe eseye sorti dan ladiksyon. I konn byen lefe drog lo sa bann zenn. Ti annan ki ti annan bon louvraz, ki ti annan prospe dan zot karyer, me malerezman zot in tonbe e zot pe apovri sa bann fanmir. Bokou manman, bokou papa i anbarase ler zot tande pour dir zot zanfan in sikonbe a sa ladiksyon. Prezan zot pa oule tou dimoun konnen. Zot menm zot, zot donn sa zanfan en sipor kekfwa pour al swadizan pour tir zot dan zot malad, me an realite i pa tir zot dan malad. Sa sipor ki Bella pe koz lo la i enplik parfwa bann paran ki donn larzan zot zanfan pour al aste sa drog. Be manmi li son bout ki li i annan pour li dir, i bokou pour fer avek sa soufrans, sa douler ki i pe pas ladan. E i dir li, i dir ou remarke nou nepli viv parey nou ti ete avan, keksoz i ganny anmase, pangar li i pou pran, i pou al vann. Be li i konsyan li. I konsyan pour dir i pe pran keksoz, menm son lenz i vann. Ou ganny ki vini, in pret en lenz pour li mete, akoz in fini vann tou pour li. En kantite dimoun i konsernen avek sa lepidemi drog. Se pour sa rezon ki bokou in ede dan lide sa sant. Sarah Romain, Sef Egzekitiv SEPEC, i prezant lakle en veikil ki pou ede dan deplasman bann animater. Sa i kontribisyon SEPEC. Dapre pwennvi medikal, depandans lo drog i en maladi. Parfwa dan nou regar, nou kapab devizaz en dimoun. Non, nou regar bezwen soulev en dimoun. E si deza lakominote seselwaz, an nou tou, nou ankouraz sa bann frer ki pe esey lite la, nou ankouraz zot reabilitasyon. Sa se deza en gran support sa, ki ou konnen ki ou in tonbe, me deryer ou, ou ganny en kominote ki pe anvizaz ou e non pa devizaz ou. Bokou pe mete a dispozisyon bann ki pran drog pour zot kapab arete. Dokter Marie i fer resorti ki drog pou toultan la e fodre ed bann zenn pour reziste e pa pran li. Drog i la. Me malgre drog i la, pa tou dimoun ki pou touse. I annan serten keksoz ki fer en dimoun a risk pour konmans servi, pour kontinyen servi, e devlop konplikasyon, tel konman adiksyon e lezot konplikasyon akoz sa sibstans. E a mon pwennvi, sa bann keksoz ki nou devret gete. Nou apel sa bann social determinants of health, i vin bann risk factor. I annan sirtou bann zenes ki pe pas atraver tou sort kalite trauma. I annan ki annan bann problenm familyal. I annan problenm landrwa reste. I annan dan zot fanmir menm, dimoun ki annan adiksyon. I annan ki menm zot paran pe servi sibstans, i la. Paran pe bwar, i la dan zot lizye depi ler zot zenn. I annan ki'n ganny abize dan diferan fason ki zot pa'n zanmen koz lo la. Souvandfwa, sa bann keksoz i la. Dimoun pa neseserman koz lo la. Zot rod en fason pour sov, escape sa bann problenm atraver lalkol e lezot sibstans. Se sa bann keksoz ki nou devret get ladan pour ogmant zot resilience. Georges in pou ensi dir vye avan ler. I vwar li pe mandyan letan i napa lafors pour li fer en lazournen travay. Son lekor i ranpli avek mark zegwi. Konsey en bon zanmi ki ed li parfwa, i antre dan en zorey e sorti par lot. I ti a voudre arete, me pour lemoman, son depandans lo drog i ankor pli for ki son rezistans. Pa zanmen konmans servi drog, akoz zot pou al zot lavi dan en serk dife kot zot pa pou kapab sorti. I vreman difisil, i vreman pa fasil pour viv li menm lavi mannyer i ete. Si en dimoun pe mazin konmans servi drog, i pa en bon lespri. Sa silans i dir bokou. Bokou dimoun i krwar ki drog i pli gro problenm ki Sesel pe fer fas avek. I pe annan en lenpak lo tou keksoz. Lasante bann droger, me osi lasante zot fanmir ek lezot pros, performans bann zenn dan zot letid ek dan spor, prodiktivite dan travay, nivo kriminalite dan pei e lezot ankor. Eski sitiasyon i stabilize oubyen i kapab deteryore plis? Deza nou pe vwar nouvo drog tel ki crystal meth. Eski i annan ankor keksoz ki bann lotorite ek lasosyete an zeneral i kapab fer? Nou pou diskit tousala dan deba Dyalog an Direk demen swar. Pandan ki ou pe swiv Dyalog an Direk lo SBC 2, ou kapab pran par ou osi, telefonn nou lo 4324524 oubyen anvoy nou ou komanter, kestyon par SMS lo 2520170. Met 170 avan ou text.